umbongo nombulelo ongaze wenze andiyaba ngathi sandithini umbulelo onjani. Friday ndihamba nobhuti wami kanti emsebenzini ngemoto yakhe. Sithe xa sihamba Friday saya engine garage sokothi petrol. Wathi masingathi petrol imoto ilanda ukuthi igcwele amateksi apha. Wampompa iviri sahamba. Ndathi ke mna ke kuye masihambe siphume nge-Everest ngeKhumalo le. Wathi usithi uba masiphume ngeKhumalo. Ndithi hayi nje. Athi hayi mani masihambe sawubona phambili maybe sawungena ngale siphume sijoyine Alberton. Siphume sahamba seka silapha eBP garage road. Seka sithi khona ndaweni irobot lapha irobot alisasebenzi wajumpa ubhuti xa ejumpa ubhuti welcome satshayisa abantwana besikolo. Xa sitshayisa abantwana besikolo wabekhala uThabisa imoto izongena apha kuthi ngemva enye imoto yesibini. Uthe uThabisa xa ekhala waphuma ubhuti welcome ndaphuma ndathi ubhuti welcome masibulele uThixo. Uthixo semhle siphume singenzakalanga next. Xa sesiya kwabantwana besikolo yabe ndisithi Thixo ngengqobo omhlaba abantwana besikolo khona oyi-1 olimeleyo ngoba ubhuti welcome uzawubotshwa. Xa sifika sivula le moto aphume lo mfana wakhona ndithi bhuti ndiyabonga ngegama likaYesu akho mntana ulimele naye athi ayakekho. Ndibuye ndize kule moto yesibini ndibe sitshayisile intombazane ekhalathi athi size what happening. Ndithi andiyazi nam masibonge uYesu ngoba imoto yakho itshayise nje elayithini as long nje imiphefumlo ikhona. So ndithi ngongazenzisi ndizombonga uNkulunkulu ngamaxesha onke. Imoto ayisinex umphefumlo ubalulekile. Imoto iyathengwa nditsho nakubhuti welcome ebemelwezekile uhambile wayemngcwabeni. Ndathi bhuti welcome sohambe uye emngcwabeni imoto ayisinex ungakhali mntazi ekhaya bonga umphefumlo. Umdumise uThixo ngamaxesha onke kuba sifana nalamadoda amathathu ayifake emlilweni saphuma singenanto sonke ndinam ndizobonga. Amen. Ameni. Ndibulisa utata wethu utata umfundisi ngegama likaYesu. Ndibulisa mama wethu mamfundisi ngegama likaYesu. Ndibulisa otata bonke ngegama likaYesu. Ndibulisa mama, ndibulisa ulutsha, ndibulisa uSunday school ngegama likaYesu. Amen. Lumi apha phambi kwenu nguNdamase. Ndiza nobungqina abunzima kakhulu. Utata wayenza indaba. Wandisemanzini. Zange kuphele neveki. Ndigqibele apha ekhaya ngebrayi. Kuba sibuya emanzini kumnandi. Safika nomakhelwane wami eyadini kuba sibuya emanzini. Sathatha isitulo phaa Tuesday sahlala phandle sathi ukuxoxa. Ndathi makhelwane ndiyazazi mna ndibuya emanzini kodwa ndiye emsebenzini. Ndiye emsebenzini. Wathi makhelwane hayibo utshiso intoni? Ndithi hayi ndiyazazi. Mna ndiyazazi phaa ecaweni. Uba ngaba uyayazi le nto ufuna ngiyifumana. Kodwa uba ngaba uzawuza ecaweni yabona endlini kaThixo azenziwa ezinto kuthiwa i-experience. Uthi kule ntente katata ndisuka nayo ngapha ePretoria na 5 years. Sekudala ndilapha nokogqithwa ngoNdamase abazondweba ngaphambili. Usibalela izihlandlo into yobana awunohlala kule ndawo uNdamase uba mna kudala ndizula nale ntente. uThixo kayifuni loo nto. And uThixo uyakwazi into yobana izinto zakho azibambe. Kuba njengoba singoNdamase sifika apha enkonzweni sizawubamba amagazi baloku kwabantu abazosixelela bakudala ndilapha. Asisiva ngoNdamase apha. Ndifuna unixelela ke mna ngegama likaYesu ndisezawuquqa kule ndawo. Ndisezawuquqa kule ndawo. Hlala wena ne-red pen umakho uNdamase into yobana waze wandweba. Phathi ipeni wena kodwa uzulumkele uba kupheli inku samakho uNdamase. Sikhathene ngabantu ufumanisa ubana xa uhlabela ingoma abantu bajongana uba utheni ngathi uzondweba nje. Awunoyithethe enye into ngaphandle kwinto yobana uyafika. Ndifuna unixelela bantu basekhaya ngegama likaYesu into yobana asiphiwanga ngokufanayo.
uNdamase mhlawumbe ukuphiwa uShumayela kodwa uNdamase uzakoyika uba kukho boss enkonzweni. Omnye ukuphiwa uthandaza, omnye ukuphiwe ukubulela. Kodwa ufumanisa uba abantwana bakaThixo bazawubamba amagazi ngenxa yabantu abangaphakathi. Kuthiwa usike wandwebe efika. Ndiza nomqondiso ke ngoku, umsebenzi ndiwufumene. Tata undibethile undichanile. Into edala uba tata nditsho, awufani ungafuni tata kule Phola Park. Ndithe ndisehla eteksini ndifike eFriday noba ndidibene na-6 yabantu balapha ePhola Park abalapha enkonzweni abandibuza umbuzo uba ndenze njani, kutheni le nto ndifike ndibe sendiphangela. Ngegama likaYesu, wena mntu isihlanu sonke endihlangabeze naso endleleni, caba bengafanelekanga uba ndiyakhululwa, kodwa ngegama likaYesu ndinempendulo ke namhlanje. Bonke abebendibuza, bonke abebendibuza, ndinempendulo namhlanje. Undodana into yobana ndibe ndiyasebenza, into uba utata ohile ubasusile. Ebebevale impilo yam. Ngegama likaYesu tata ndiyabonga. Njengoba ubusise emanzini tata kwiveki ephelile, ndiye ndahlala umvulo uLwesibini, ndaziva uba ndiqalwa yiflu, ndaqonda into yobana mandihlambe iwashini. Ndithe ndisahlamba iwashini njalo yatsho ifowuni endlini. Xa ndisiya kule fowuni athi lo mntu unguNdamase. Andimazi tata, ndifuna uxoka, ayiyo ne-agent. Ndithi hayi, ndithi ewe sisi ndinguNdamase. Athi uphi? Ndithi ndisePhola Park. Athi lo sisi ndilapha eJoburg kwindawo ekuthiwa eBryanston. Athi lo sisi ngicela uthumela izinto zakho ngoku apha kuWhatsApp. Ndazithumela tata izinto. Ndithe kusenjalo usisi wandenzisa i-interview, ndayipasa i-interview kasisi. Ndiyambonga uYesu, ndiyambonga. Kuthe kusenjalo tata wabe sendiyalela ke ngoku usisi lo, asazani naye andimazi. Wabe sendiyalela tata into yobana ze ndihambe Sunday ndikhwele ndeJoburg. Sahlukana kukuhle ke nomlungu wam ku-right. Xa ndiqala utata uba ndibeka ifowuni ndihamba ndibuyela kulaa washing, yatsho eyesibini khona. Xa ndibuyela kulo sisi athi, alo unjani? Ndiyaphila. Unjani sisi? Athi ndiyaphila. Ingaba unguNdamase? Ndithi ewe sisi. Athi ndilapha eSky City. Ndicela undixelele into yobana ndingakubhatala malini naba, ndifuna uzondigcinela abantwana bam ababini. Yeyi, ndazothi kuye usisi lwaseSky City ndithi sisi, into zam sendizihambisile, sendisoyika uphoxa umedem lowa. Ndiza kujonga labantu ababini endiqinisekileyo ngabo. Hayi usisi wabantu, hayi weve ngeva. Wabuza bana lo omnye lo uneminyaka emingaphi? Ndathi una-39. Ndathi wabuza wesibini uneminyaka emingaphi? Ndathi uleqa i-50, semdala sebuya emzini. Wamamela usisi wabantu wathi hayi kwaba bantu Ndamase unika bona khona nomnye ndizamthatha. Uba bendifuna wena ndiphoxekile, xa sewuthathiwe eJoburg andizuphinda ndikhangele mntu. Ndiza nobungqina katata ukuthi ndiyambonga uYesu wale ndawo. Kuvulekile apho bekuvaleke khona. Nohili abo ke kuthiwa babentyiloza apha kule cawa, utata wabakhupha. Noko nam ndingumntu namhlanje. Ndithetha ukuthi ndizawumane tata ndivela xa ndifumene ithuba, kuba nangoku ndintshamaniko zeyiFriday kuyowathwa ndibuye Monday kuba abantwana bebehamba. Ndiyambulela amandla kaThixo wale ndawo, ndiyabulela kakhulu. Ndizama ukuthi ke bomama abangekalungelo, uThixo inye into ayifunayo.
ndidla ngothi kumakhelwane wami yazi uThixo mna mandihluta kandiphenduli mandilambe kodwa izinto zam ukhawuleza ndiphendule ubeke ndahlutha koko nto yam ilungayo kodwa ke ndalamba izinto zam ziyalunga ndathandaza ndilambile ndizama ukuthi ke bomama nani zintombi ezisakhangelayo ningalilahli ithemba ndazifundisa into enye xa ndithandaza mandingavele ndithi mandiguqa ndithi bawo ndiyacela ngicela undenzele oku noku mandiqale qala ndicela ubawo andiklini intliziyo ngaphakathi nangaphandle kuba utata uyakwazi ushumayela apha sibe simjonge ebusweni ndibe ndisithi ndungudamasi ngathi ayidiphumele cawo unobani bana kandazi nondazi ayingenanga yonke laa ntshumayelo emveni koko into zam zitsho zingalungi intliziyo uThixo ayifunayo ndiyehla ngegama likaYesu ndiyabonga. Amen bazalwane. Nami ngiyanibulisa ngegama elihle lomfeli wethu uJesu Kristu. Amen. Lo nomelana ke unompumelelo wakamncube ngihlala khona la extension 1 bazalwane. Okay, angiphakamisi lonto bazalwane nami ngilethe ubufakazi ubungqini. Bazalwane bengimane ngihlushwa yi-high blood pressure so nami bengifihla le high blood lena usathane manethi ayi uzophila njengomuntu ohamba enebullet ngaphakathi bazalwane ingisokolisa just mane ngizwa nje inhliziyo ukuthi akuhambi kahle ngiyazazi ngine high blood mabe icheck eclinic bazalwane iyaphenika vele umshini ukuthi vele iphezulu 200 and something ngihlala nayo iminyaka ngeminyaka bazalwane ngiphila ngenceba njengoba lishiculo. Amen. Ngaze ngathola omunye udoctor maye ngichecka wathi ngathi mina kudala ngiphila nayo sengijwayela wathi lento lena ayijwayelwa qala i-treatment ngathi wathi qala i-treatment wathi izokuthola uwedwa endlini mhlawumbe ingakuniki nechance ukuthi makubizwe i-ambulance. Amen. Ngayiqala bazalwane i-treatment ye-high blood pressure iphezulu kakhulu 200 and something bazalwane. Okay, ngayiqala bazalwane ngayiqala ngiza nayo athi futhi ungadefault gcine i-date yokubheka udoctor ungadefault make sure ukuthi awudefault ngayenza bazalwane ngayenza. Okay, njalo mangiya yenza into efanayo yaphenika into esicheckwa ngayo yabelungu. Okay bazalwane kwazothi ngoJanuary ngayo checka again kwathiwa iphezulu futhi nami ngiyayibona bazalwane iphezulu ayifuni ke ngatshintsha i-treatment bazalwane mangitshintsha i-treatment mina ngumuntu othanda ukuza ne-proof because ngizoza umngani wami ethi ngisizwe ngento eso mangisukuma nami ngithi ngisizwe ngento eso kube ngathi hayi sesiyadlala endlini kaNkuluNkulu ngithanda i-proof bazalwane nazi lezi zinto mawusaphuza leso i-redac phuza i-redac ayiphezulu iphansi kanjani but uphuza i-redac qala bazalwane kwathiwe yama i-respond kwi-redac yami i-blood pressure iphezulu kakhulu bazalwane. Okay, bashintsha i-treatment ke bazalwane kodwa uNkulunkulu akusi treatment eniphilisile inceba yala ngikhuleka khona bazalwane. Uyabona mawusungena sekushintshwa manje amagiya kushintshwa bekwalena kuthathwa lena bazalwane mawusungene lana abanye abatholi nale chance yokuthi bangene ku angazi stage bani kwaze kwathi ningathangani bayayibona iphezulu ngiyenzeka noma yini noma kunini bazalwane ngasinda ngoba ngimane ngiza la esontweni usathane mane sometimes ngiyadinwa nokuza la esontweni ngithi mina ngifuna ukusebenza niyayibona nalena ngifuna ukusebenza kwaze wathini athi usathane kungenzeka noma yini bazalwane. So ngiphakamisa uNkulunkulu ngithema ngiya Monday beku Thursday bazalwane mangiya ngacheckwa kwathiwa i-right futhi yonke into yakho i-right ama-kidney sekucheckwa yonke into because of this high blood pressure kwathi ishukela yakho i-right ama-kidneys wakho right cholesterol i-right yonke into ihamba kahle bazalwane.
It is not because of medication, it's because of lendawo simane siguqa kuyo, because abanye bayashona. Amen bazalwane, ngithi mkhulu lo nkulunkulu. Why ngiphethe i-treatment endlini kaNkulunkulu? I-proof ayikuthi ngiphakamisa i-treatment, ngiphakamisa ukuthi ngempela bengine high blood pressure enkulu, kodwa ngiphilisiwe ngegazi lika Jesu. Amen. Amen. Amen bangcwele. Amen. Dibulise utata bobabini, utata umfundisi bethu, dibulise omama, dibulise otata bonke, dibulise nomama, dibulise abazalwane nodade bonke ne Sunday school. Ndiye ngumama umphodulo othethayo, ndihlala ePhola Park. Ndithi nami manizophakamisa lamandla. Okokuqala nje ndithi mandizise ezika Kesare ku Kesare. Ngenzeka nje nibambekile nje nibanjwe kulo Kesare. Into ezami zingaphumeleli nje. Ndizophakamisa amandla bazalwane. Ngecawe ndizile kutata enkonzweni yasendlebeni. Ndafika ndathetha notata ndimxela ngengxaki yasendlini. Ndinomntana apha endlini one-chicken ngayazi uba ivelaphi imva nje. Umntana ubonakala ngathi like uhlale nomsindo. Xa efika phambi kwami ufika abantu nomsindo ngathi ngangabikho phambi kwakhe. So ndeza kutata ndafika ndayichaza ke ingxaki wathandaza utata. Ndabuyela endlini. Late Sunday njalo umntana ukhona i-second born yami andluleke ibed yami. Uthe xa isondlula ibed pha late ahamba yovala i-toilet. Ndine 10 rand ke bendizoyibeka apha kuye yogqibela ke bazalwane. Ndithe xa ndizawuphuma endlini ndayithandazela ndaguqa phansi ndathandaza ngale 10 rand ndayicelela ngoba ke isimo besinzima kodwa ndaqoma ndiyayihambisa le 10 rand mayihambe iye enkonzweni iyo sebenza. Amen bazalwane. Waphuma ke umntana waya ngaphandle eyokhiya i-toilet. Uthe xa ebuya wabuye sithi mama ndibuza intoni, uthi jonga uphethe 300 umntana. Hayibo uthi uthe xa egqimba ukukhiya i-toilet waya ngaphandle yojonga itepu bayivalekile. Naxa yethi kukho lento izayo ingathi ligundwane ifika imnansi kaphe uthi ndithi hayi xa ndithi hayi mani liphepha uthi ndilichole xa ndithi nale linye hayibo mathathu 300. Yo hayibo ndithi njani le nto kaThixo. Ndithandazela i-10 rand ndayicelela yabuya seyi-300 bazalwane. Ndithi kalo masingoyikini ukuthi xa ukunikela okokuqala kodwa masicele before sizonikela, ngoba kaloku amandla kaThixo apha kwesasicelo. Ngoba xa sibeka apha sicela kuThixo, uThixo ke uyayenza imimangaliso yakhe. Kube ngolesibini ke ngoku iveki bendingayazi uba sizayigqiba kanjani. Ndibonga ngathi tata kuba la 300 ndenze ndangabisa kwazi ukubuyela ezikolotweni apho ndibambeka khona. Kulaa nto uhlala uyithandazela uthi ndicela ningayi emalini ezalayo. Ndiphumile bazalwane emalini ezalayo. Ndiphumile. Ube ngomvulo kuyiwe esikolweni igenge. Ungabi namsebenzi iyabuya igenge. La mntana bendimthandazela tata uye wabara. Uthe xa ivuke erumini lakhe hayi wafika wabulisa umntana wahlamba izitya wangumntana lo ndimaziyo. Ndiyayibulela ke loo nto leyo. Kuhanjiwe kwayiwe esikolweni. Xa kubuya esikolweni uTumelo nanke ngumzalwane walapha enkonzweni. Uyafika uphethe inantsika iphepha elingaka zizithombe. Andithi bayashutwa esikolweni. Zange ndibhatale bazalwane i-320 ndandingenayo. Kodwa uTumelo ubuye eyiphethe uthi naye akayazi ba kanjani. Uyinikiwe. Amandla kaThixo. Amandla kaThixo. Amandla kaThixo uthi kudala sika kuthiwa Tumelo ubuphi kunini sikhangela uthi ndithi mna kuthiwa ewe kudala sukhangela nazi izithombe zakho. Amandla kaThixo bazalwane. Amen. Xolo lenkosi malube nathi sonke bathandekayo. Ndibulisa utata umfundisi, ndibulisa umama umfundisi, bulisa omnye utata umfundisi nomnye umama umfundisi, bulisa omama abadala nomama abanye mabake bonke bathandekayo, bulisa ulutsha iGospel Sisters makabongwe, ndibulisa ulutsha abantwana abancane abangakwazi ukusithethela makabongwe bathandekayo. Kubuhlunge ukuma apha kuyathusa makabonke bathandekayo. Nganibona nje ntakataka pha kodwa ukuzokhuluma andikwazi makabonke bathandekayo. Kodwa ke usathana kanamandla ngoba nizawuhlala kude kube nini lapha makabonke bathandekayo. Ngoba uYesu uthi mawunenhloni ngami elizweni nami ndizoba nenhloni ngawe emazulwini makabonke bathandekayo.
Okay, lo ume apha ngudade Sibongile makabongo bathandekayo. Hlala lapha eThepiso makabongo bathandekayo. Okay, mina nikhulele kuleli vangeli bathandekayo. Kodwa ke ngokukhuleni kwami ndalahleka ndahamba yonke le ndawo makabongo bathandekayo. Konzekile ke last year umama esemakhaya makabongo bathandekayo. Besimani sisiya ke since kwaswele kutata plaza aliqhekeka masinkonzo makabongo bathandekayo. So besimani sisiya sifike sijajwe the way sijajwa ngakhona makabongo bathandekayo. Sigcina sesithi ayisuka kungcono notywala kunala sizobe sitshelwa ukuthi ubani nobani uthini makabongo bathandekayo. Habe ndibuhlaba ke makabongo bathandekayo. Ngondiyazi ivangeli bendibuhlaba ndibuye ndithi ayi uzongixolela mama nalabafundi bakho makabongo bathandekayo. Etshwaleni ufika uzitholela abangani yonke lento makabongo bathandekayo. Kwenzekile ke umama last year emakhaya bathandekayo. Abuye ke bathandekayo bantwana bam ndiyanicela. Andiniyekisi mabhukwe wenu, andiniyekisi ziQtex zinkophe zenu. Ndicela ke siyeni ePolar Park sathi yo hayi ngeke uqalileke makabongo bathandekayo. Kodwa ke sayi ngumzali make simjabulise makabongo bathandekayo. Ithe masiza la bathandekayo beyisasele eholweni makabongo bathandekayo le tente bathandekayo. Hawu ithe mangifika plaza ngayizolo bendingalalanga hayi bengizidlela into zami makabongo bathandekayo. Ayi mangifika lana bathandekayo ngafika ngiyathanda ukucula ngacula bathandekayo. Kunamuntu othe ayi ngoba amehlo nje eready kanje lona ngathi akalalanga uzosiculela la kumele ahlambulule kuqala ntontoni. Angitshelwanga lokho bathandekayo. Ngicela ukuyibonga inkosi bathandekayo. Hawuthe sibuyele emuva. Amen. Ithe sibuyela emuva bathandekayo endlini uThado loya bekangezanga wavela wathi hayi mina mama ndiyapha ugogo uzosixolela akabongo bathandekayo. Kodwa uthe masibuya bathandekayo sithi yo sivuselelekile phaya siyaya ingathi futhi singakhonza no7 every day lapha. Wathi uThado yo ifika nini iSunday makabongo bathandekayo. Nami ke ndiyoyibona bathandekayo le nconywa ngumama adathi utywala mabuphumele ecaleni makabongo bathandekayo. Hayi seza ke bathandekayo ndithi go bathandekayo sibuyele apha etenteni bathandekayo. Indikhumbuza ngokuya sakhula akabonge bathandekayo. Kodwa ngicela ukuhlala ke kule ndawo bathandekayo ndingasayijikeli inyaniso makabonge bathandekayo. Ndicela uThixo bathandekayo nale voice yami bathandekayo ayenze ukuthi ibe more makabonge bathandekayo. Utata ngeGood Friday makabonge bathandekayo kule Sunday le bokuzolandela iGood Friday makabonge bathandekayo. Unfumene sensithi ndiyaphuma makabongo bathandekayo. Wathetha nami wathi dade bendicela ukuthi njengoba thina sizawuthandazela inkonzo yePasika wena bengicela uthandazele ukuthi le voice yakho iqhube until size Thursday until kube iSunday. Uzobona ukuthi umehluko uzoba khona empilweni yakho makabongo bathandekayo. Ndinombongo ndinombulelo ke ngalonto ngoba ndayenza lonto makabongo bathandekayo. Ithe xa sibuyela endlini okay salinda iBrian sabuyela late endlini ngeTuesday bathandekayo. Ukhona omnyusi sebendithembise ukunithengisela ifridge makabongo bathandekayo nge700 makabongo bathandekayo. Ndiye ndazama itransport ke kuba esithi mandilande izawudinethwe zimvula ingaphandle makabongo bathandekayo. Ithe xa nifika kuye bathandekayo lo sisi wathi konje bendithengisela ngamalini le fridge bathandekayo. Ndathi ubuthe 700 athi ithi ndikophulela i100 makabongwe bathandekayo. Ndisho ukuthi uYesu walapha usisi Manga makabongwe bathandekayo. Mina bendijonge ukuthi uThata xa esithi ucule kakhulu ndizawufumana umsebenzi kodwa nansi enye indlela iphumelele ndiyifumene ifridge makabongwe bathandekayo. Ndiyabulela ndingathathi ixesha. Amen. Lo ome phambi kwenu uDadewethu. Amen. Ime apha njengoba ngamandla kaThixo. Amen. I think it was la veki le ye10. Amen. Ebusuku sathola ikhona ekhaya kusithiwa ugogo eyagula. Amen. Isimo asikho kahle nenzeka anything. Amen. Safonela uTata umfundisi womthandazeli. Amen. Last week ugogo besimfonela wathi mntana ngiphile engathi ngidlale ngakhona. Akathi uzumbongele na umfundisi wakho ngicela bandabule ngithandazeli. Amen.
Hayi ke zikaKhesari kuKhesari. Njengoba nimbona lo mama encamile. I-uniform umuntu eyi-1 le. Asobantu ababini. Babini? Awasibini uphi? Oh, hayi ke ndiyabulela. Go his and hers. Amen. Bangaba ukuthi xa bathandekayo. Ngoku uyanikelwa ke bangcwele kule nkonzo. Asihambe nemithwalo kaloku kuthiwa ingeni mama ucacambeni. Kuthiwa ingeni imithwalo. Antu yatsho umrhatleta ingeni imithwalo. Uthi uzawungena kanjani? Uthwele imithwalo. Makabonge uYesu bathandekayo. Kuzoyivela evangeli ufuna kushiye. Shiya imithwalo. Uzomva uYesu uthini bathandekayo. Xa ungephethe imithwalo wena umva uYesu uthini. Kuzawusikelela abafikayo. Njengalo mama kule ndawo evuyile. Wayelapha phansi lapha ngepasika phansi. Umoya omdaka uthetha kuye. Uthi umkhuphe emtshatweni. Abantwana basamnike nemali. Bamgxothisa emsebenzini. Amen. Ndabekela isandla. Cha, ayikho into sayinikwa nguYesu Mose. Ligama lakhe mama. Ndathi ngegama lika Jesu. Wabe ngomnceda ndathi ngegama lika Jesu. Ula mama phaka la video othi umoya omdaka ndiyaphuma kodwa ndiphuma ngereverse nguye lwa. Amen. Makabonge uYesu bathandekayo. Banye sambone bamhlenga ngokuvasekile. Abasamazi banguye bathandekayo. Amen. Uba uthe wakumamela endikuthetha kule ndawo uzawusinda kwikrele. Ngoba into endiyenzayo ndithe ndithi ku noba lilizwe linye xa ndimapha ulibambe uzawusinda mntana enkosi. Makabonge uYesu bathandekayo. Amen. Amandla amaninzi kule nto entacwele. Uba uyawa undermine ke kuwe. Asina kunyanzelanga nto thina sibeke uYesu phambili. Ibe nguwe umvayo uba uYesu uyamfuna na. Amen. Uyamfuna na uYesu. Ungena uYesu kwabamfunayo bathandekayo. Xa umfuna uYesu ungena mama alungisa umzi wakho. Iphele indlala emzini wakho. Xa umfuna uYesu ulwabe njengomama uNtsomo bafika bengabahlabeleli kule nkonzo. Bafika bezisela iBlack Label. Sabekela isandla ngegama likaYesu. Wabona iBlack Label imoshela ixesha.
Amen. Waqala ngoba naye nemali ogoduka ubona abazali xa ngoDisemba. Nto leyo iminyaka engasakwazi uyenza. Amen. Ngawusinda qha abantu mamelayo. Bazawusinda kwiqela. Nethu ndive xa ndimapha ndithini. Makabonge uYesu bathandekayo. Kodwa xa ufika pha endlini ufika udibanise. Amen. Makabonge uYesu bathandekayo. Uhamba urhala neziqhoba kathatha zinomakoti ungabazi bavela phi. Uyezisokolisa wena. Le intenta inabo makoti le ntenta. Inomama. Amen. Waba ungena kweziqhoba kathatha ezinabe zinomakoti manje usithi umfundisi sineke sivumela nje nathi sinxibe kanje. Sibe namajeremane nathi. Le uThixo wayilwa ndiqala lenkonzo wathi ungakulinga ungene kuloo nto ayisuki kum. Amen. Anabo makoti kule nkonzo. Makabonge uYesu bathandekayo. Neenkonzo zangona ezibini uYesu wazilo wathi ungakulinge. Ezo zinto asuke kum. Kubuchule basemhlabeni. Inkonzo zawuvanga mna Thixo xa nthemba kuthanda zokuthanda zwenini. Njengoba ndizawutsho ngokuba ngolesithathu ibandla lonke lithandazela imvuselelo. Lesithathu lesiya kuye bathandekayo. Makabonge uYesu bathandekayo. Amen. Wathi uThixo yonke into mawuyenze umame lapha kumdinga uThixo. Ungenzi nenye into yaziyo ngolwazi lakho. Yonke into abawucinga uyifundisiwe uyeke umamele ndikunika yona ndinga uThixo. Uba wenze njalo nzawuhamba nawe. Amen. Nongene neqhenqe uzakwazi umphelise xa uthiwa mbekele isandla. Kodwa ke wasuka nendikufundisa yona ndinga uThixo uzawuhamba umoya wamapha kuwe. Kusheke nje imbali yakaqhoba kathathu. Uba nibile nibe manzi kodwa umoya xa usasebenza. Amen. Makabonge uYesu bathandekayo. Uba nethi ba uYesu emke ude uboleka nemali ezalayo usiya enkonzweni. Uyeva mntaka mdishwa? Ngoku uye enkonzweni awunamali uboleka ezalayo. Uye enkonzweni uleqa inkonzo seqonce. Nakulaa qonce ufuna ungabuya ubuya ngaphethanga nto. Umotshoni sabekulindile eminyango nesinga ngesandla sakhe uba ndiyabulela kaloku. Ubuthenga umvulo kaloku xa ubuya. Amen. Apha ententeni. Ubuya ndimamele ndiyabeva mama enqina kule ndawo. Uthi la mama unikele nge-R10 yokugqibela kule veki ephelileyo. Engenamali engenakutya endlini. uThixo matshona ngolesihlanu ngecawe njalo. Umntana imali yasuka emazulwini yenze emntaneni wakhe yamkhupha kumatshonisa. Siyavana bandla. Xa undimamela into endiyifundisayo uzawubona izimanga ziziqalelo eziya ezithethwa ngulaa mama bathandekayo. Laa mali ayiwanga mntwini. uThixo itsala yena emazulwini efuna ubonisa laa mama into yoba xa uthe wathobeka kum wathembeka ndizakwenzela yonke into oyicelayo. Amen. Engenakutya endlini uThixo ayithatha 300 wamnika. Esawugqiba laa mzalwana uthatha gqithi inkonzo namntana. Yonke imihla uyathetha nawe umzalwane lo wawuthumela. Amen. Tata yonke imihla. Makabonge uYesu bathandekayo. Amen. Ngoku uThixo ayibona inhliziyo yakho uba uzinikele. Wanika into zesikolo sabhatalwa ngumoya oyingcwele. Makabonge uYesu bathandekayo. Ishumayela ivangeli njalo. Ivangeli njalo. Ivangeli engafuni imbali. Efuna wena uzigoca-goca. Undawoni noThixo. Ungabali into besitshuma undama saphethu abanye bayabala. Ubumfundisi siqale naye eholweni. Uthi ayithethi into la nto unyanisile la mama. Abanye hayi sihambe nasema ground ndifike ndaba naye. Nalapha ndiselayo. Uthi ayithethi into la nto. Uthi into nansi ngaphakathi eofisini. Uthi lungisa ioffice. Uzomva uThixo uthini. Amen. Makabonge uYesu bathandekayo.
Amen. I greet all of you in the powerful name of Jesus. Ndiyanibulisa lonke ngegama elishofu lethu Kristu. May we please all open our Bibles to Matthew chapter 6 verse 19. Ndiyawucela sonke sivule iBhayibhile zethu siye phaa kuMateyu. Isifundo sethu sasifumana kwincwadi kaMateyu chapter 6 verse 19. Ningaziqobeli ubutyebi emhlabeni apho konakalisa inundu nomhlwa nalapho amasela aqobhuzayo ebe. Ziqobeleni ke ubutyebi emazulwini apho kungonakalisa inundu namhlwa nalapho amasela angaqobhuziyo ebe. Kuba apho bukhona ubutyebi benu yoba lapho nenhliziyo yenu. Amen. Matthew chapter 6 verse 19. Do not lay up for yourselves treasures on earth, where moth and rust destroy, and where thieves break in and steal, but lay up your treasures in heaven, where neither moth nor rust destroys, and where thieves do not break in and steal. For wherever your treasure is, there will be your heart also. Amen. This verse is saying to us that we should not store our treasures here on earth where thieves can break in and steal and moth can come and destroy. Yeah, but we should lay our treasures up there in heaven, for our heart will be up there in heaven with God as well. Amen. We should not focus on the things here on earth, for we are not people of this earth. We are people of heaven. Amen. Things of possession, popularity, things of this earth are worth nothing towards God. For if we have God, we have everything. If you stay in the hand of God, you will never be let down. Matthew chapter 6 verse 24. No one can serve two masters, for they will either worship one and disrespect the other. For if you have a master and you name that master one of the things here on earth, you would be serving that master and not God, even though the Bible tells you not to do such things. For if you call yourself a Christian, yet when you see something like possession, when you see something like money, you are the first one to run there, but you don't choose God over anything else.
When you see someone that has laid their treasures up there in heaven, you see that they are carefree because they know that thieves cannot break in and steal. Moth and rust cannot destroy what their treasures, because the kingdom of God cannot be destroyed. It's eternal. You cannot destroy the kingdom of God. When you see someone that has laid their treasures in heaven, you see they walk with freedom. They walk without any cares. If anyone can stop them on the streets and say to them, give me your phone, give me your money, they'll give them the phone and the money and their clothes, for they know that their treasures are up there in heaven and nothing will harm them. Now I will not take long. I would like to give the church back to my father. And please sing a song to welcome him back on stage. Amen. Bakabakuye sibathandekayo. Ijokizwe nje mzalwane ufuna ukuthandaza. Ngoba ndisawufa ngenye imini nonke nososo funeka le nkonzo bese ezandleni zenu. Niyiphathe le nkonzo thandazela abantu. Ningalibali ukulila ba utata akasekho namhlanje. Fika le nkonzo bomdiji uhambe phambili. Bangayitshintshi le nkonzo. Nilwe nabo. Amen. Nilwe bomama nix. Tata banganayivuma lento. Bakabakuye sibathandekayo. Omama bayema ngenyawo nxa kunzima bathandekayo. Ngoba ndikho apha konke ndingayenzi nithi nix umfundisi akanayivuma lento. Ningavuma mama nithi nix tata akayivuma le. Amen. Solibala kokuthula nibeke izandla enhloko ba yo. Sayithini ke ngoba angifunda umfundisi apha. Nisanuvuma. Ithani mama ucacambile le. Kanayivuma usibambo leni yenza. Ayiyo le vangela eshumayelayo. Ayakho ivangela ibekela isandla masanamlingo. Thikho umsebenzi wakhe. Amen. Sibaka isandla mama enhloko. Kuhamba uthikoloshi sewudropini endlini. Abona uthikoloshi boma nithuthe ngoku. Lo muntu unika amandla amatsha. Bakabakuye sibathandekayo. Amen. Unyana wami lasihlobo sami. Ngoba shumayela. Unyana nomdala obeshumayela. Yanibonisa ba uYesu wandimshumayela lapha inkonzweni cha. Lapha endlini. Yasifaka isabhokwe. Uba yimani endleleni uYesu umshumayeleni. Bakabakuye sibathandekayo. Uba ngenye imini ndisawuhlala pha phansi ndithule ndithi bonke nawusoso mabayiqhube le nkonzo bayigqibe ndibabukele ndihleli phaya. Ngibone benza zona na. Amen. Banibekele izandla aphume funyana ndihleli pha ngibone benza zona na. Bakabakuye sibathandekayo. Injalo mama. Injalo. Iyakona ithuba ngoku. Ubanza uhlala enye imini phaya. Ndizinqobele isuti yami ndibukele. Ndifuna ukubona benza zona na. Ngibona uba nabo nanda benza zona na. Ngalo mini ndibanikezela ithuba. Ndithi nyana yena namhlanje nonke nibolekana. Bakabakuye sibathandekayo. Amen. Ndihlale papa ndithi moya omdaka nilwe nawo njengoba ndinifundisile. La muntu aphakame phaya iphilisiwe. Nibekele isandla qha ngegama lika Yesu bathandekayo. Silwa noSathane abathandekayo. Sawuthunga mana amandla ke ngoku ndibekele isandla. Amen.
Yes.
Nivale phaya mina niphilileyo nime kakuhle nivale pha ndifuna ababaleka abawubi bethalela bonda phaya balimali valani phaya bomama bodade valani kulaa ndawo ni right nenimapha sonosuka apha ndenzela nje lapha isinyane phaya nivale ya kanjalo ni right masithandazeni ngoku ndicela ngoku into yoba ubambe kuloo ndawo oyaziyo usokola ngayo noba utya i-treatment noba uphathwa yintloko ubambe loo ndawo oyaziyo wena uyabulaleka ngayo baba wethu ngegama likaJesu thiqana abantwana bachukumise bakhulule bayenzele inceba phuma uphele umoya engcwele phakathi kwabo phuma uphele Egawas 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 out in the name of Jesus. Come on abantu. Come on. Egawas. Zamayang. Lako. Baganya. Egawas. Gazili ka Jesu. Egawas. Ngonesithathu phaya ezigubhini zenkonzo omama olutsha nonke xa kubetha u12 emini ningena phana imamela zawuthandaza phaya zawushiya umthandazo mamfundisa nothumelela nonke ngolesithathu nomsebenzini noba uphi xa kubetha la 12 enza ukukhulula ngawo ningene kweza group angiba utye imamela xa nithandaza phaya uzokhululeka amen noba uthandaza ucela umsebenzi xa kubetha la 12 uthatha isivi yakho noba nithandaza phaya uyiphakamise futhi uza kwenzela inceba nithandazela inkonzo ngolesithathu makabonge Yesu bathandekayo nonke nithandaza kwindawo kuzo ezibhedlela phi emisebenzini yenu yonke indawo nibe nithandaza ngala 12 ningene kweza group zenu zenkonzweni Amen. Yayiva mama. Yayiva ithini? Ithi ngibani ongahlala entweni le bari bamntanam. Ithi ngonyamazela izilingo nentutshiso. Amen. Uyayiva ntombi mntanam? Itsho njalo le chorus. Ithi ngibani wena ukukhule lapha. Futhi awukhulanga apha uzalele apha ezikhula siyazazi zonke andithi. Ithi ngibani ongahlala. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ufuna ubona kakuhle lo mntanam lento enziwa. Ngafuna ukuphosa. Ufuna uqoba kahle bamfundisi wenzana. Egawas. Pemana belum kau peman jangan bon, peman.
Igama likaJesu. Igama likaJesu. Baka isandla mntana wami inkola kuba kanye. Bazokhalamela. Amadimoni sewabona bangoku mawazifihla. Njengoba ndikhalima ngoku abale kapha ezuswini enyuka ngomthambo nomqolo. Uyabona ivertebrae. Asifihle pha amanye elinye lihlala emva kwelinye pha imqolo. Abona bomfuna usibhaqa msinga pha ezuswini masibaleke. Abazi bayiliso lami libukhali libona yonke into esemzimbeni womuntu. Ngoba esenhlizweni ndiyayibona ngonimapha. Nodithuka kanje ubani mapha ndiyambona. Zanikhomba ngenyimeni. Amen. Bandithuka abaye ngonimapha. Bawuzenza bhetele. Thina sixakekile. Ekamas! Kanye menza uthi baphakamisa bonke abandithukayo. Nizababona bazawuvela. Bonke abandithuka ndithi mabathi izandla bazawuvela. Uba ngoni mabandithuka bona. Hayi ngabo nglamoya olwa nami. Lamoya pha kubo bathandekayo. Amen. Mama umrolong. Uphi? Ya kule veki. Bazawufika abafana bami ndizakongeza eziroom phaya. Nizohlala pha nalomntana. Asuke pha kulapho utaka loliqhwanya. Ngoba uyamlibazisa lento ayenza. Yabona ngoba uba nepoint zakhe netight zakhe. Uya nazo ezinyangeni. Amen. Ungaphindi ke ngobe nesizi. Azapha lamntana azophazamisa lo. Lo ndiyazohlala pha yathi nenkonzo azokhuseleka kula moya omdaka. Siyavana? Uzawuhlala lapha noThabisile. Bonke bahlala pha yathi nenkonzo. Amen. Makabonga uYesu bathandekayo. Hayi ke basithanda zeni sivale inkonzo bangcwele. Baba wethu ongcwele siyabonga Thixo. Phuma nathi msindisi, phuma nathi mthetheleni. Siyenzele inqaba Jesu. Siyenzele inqaba Jehova ngegama lika Jesu. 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 Ekamas! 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 Myeken yana, myeken. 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 Nditshona hayi pha endleleni. Andithi Springbok sisijongene. Ekamas! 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 Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Nanda zakamkela ufefanyana uphi? Umzana unanda uphi? Iza. Sisamkela ufefe utsho njalo moya kaThixo. Sithathele ufefe. Amen. Amen entombeni. Lebitso la ka ke nna Thandeka wa Mokwena. Ke first time ya ka ke tlile mo Kasheko. Service ya Kasheko ne le mnate. Ya ke ikutlule ke le right. Ke a tshepa bile ke a dumela hore dintho di tla loka bile di tla ganya. Ke a lebo. Amen kukhaya abangcwele lo uthethayo ngudade uphanga umsondo suka eThepisong nami ndizobulela nje amandla kaThixo asebenze kule nkonzo ndiyabulela nje ukuba kuyo le nkonzo emimangaliso ndiyayibona mininzi nje ininzi into endingayithetha ngayo ndiyabulela uThixo zonke izinto asenzela zona nomsebenzi bangcwele nami ndifike ndisokola ndikhangela umsebenzi kodwa ndithembisa kuba lapha ndathandaza ndawuthola umsebenzi ndicela ke bangcwele sihlale nabangakezi bangeza bazo experience amandla kaThixo zininzi izinto esizithola lapha ngenxa yamandla kaThixo siyabulela kakhulu amen. Okay, igaba uAnamo kaMbambisa. I'm 26 years old. Benilapha ecaweni namhlanje. It was a very awesome experience. Arrived kule cawa on Thursday and dayenga nensango, so like yeah, it's a very great place to be in. Ndiyabakhuthaza bamababuyi bezapha. Ndiyabulela. Nna lebitso la ka ke Nomasonto. Ke tswa ka mo ka Phola Park Pla Engine Garage. So then bene ke tle kerekeng and ke enjoyile because ke kopane le Modimo then ke sa mtsebe then re rapetse ba ba mnate ra bina ra enjoya
ntate moruta re bontsha matla ntate modimo a ntsha madimo ona moo batho ba bang. So then ke ntho ke ithutile yona gore modimo ya phela, so ke a leboha. Amen. Igama lami ndingusizukise ifana ndinguvuma zonke ndazi apha ekhaya labangcwele ndingengomuntu ke ngoku nami ndithe ndizongqina amandla wale ndawo. Ndafika apha ndingengomzalwane ndisela utywala neetshomi zam kodwa ngenceba zikaThixo ndingumzalwane nami ndiyayibulela le ndawo. Igama lami nguSihle wakwaMatikinga ngihlala eGreenfield. Today benivakashe kwikhaya labangcwele for the first time. I did enjoy the service. I think I'm gonna come back again, and thank you for everything.